Tega banget dah temen dah ah. Orang lagi sakit gini kagak ada yang nemenin, dibawa kek ke puskesmas, dibawa ke klinik kek, yaelah malah gua dipakein mantel, ujan kagak, yaelah dikasih mantel doang, kasih obat kagak, kebangetan banget temen kalo lagi dibutuhin kagak pada ada. Ada temen si Soleh dateng ngasih mantel, ujan kagak gua suruh pake mantel katanya biar anget Bang Joy, katanya biar sakitnya cepet sembuh, sembuh kagak gua kata orang gila ini, dah elah Soleh, Soleh. Bener-bener kebangetan banget dah. Beliin obat ngapa Soleh gua beliin obat. Bawa gua kayak Soleh, ya elah ngomong apa belibetan gini Soleh, bawa gua ke puskesmas kayak Soleh, ke klinik. Lalu beliin obat di warung kayak Soleh. Ya elah Soleh bener-bener Soleh dah lagu-lagunya dah. Kita lagi sakit bukan dikerokin, malah dihancurin. Malah suruh pakai mantel bocah tuh, bener-bener Soleh, bener bangetan banget dah.